semuanya, hari ini kita akan membuat smoothies banana dengan buah naga, di mana bahan-bahannya 125 gram pisang Cavendish, lalu ini ada buah naga 200 gram, dan yang terakhir adalah susu UHT full cream. Ini kita akan pakai kira-kira 60-80 ml. Kita akan mulai prosesnya. Simple aja. Dengan 3 bahan ini akan jadi smoothies yang lezat. Kita masukkan bahan yang mudah di blender dulu, yaitu si pisang. Baru kita masukkan buah naga. Ini saya potong-potong dadu ya buah naganya pada saat saya masukin ke freezer. Dan yang terakhir adalah susu UHT-nya. Biar dia mudah di blender dan juga biar lebih bervitamin. Kalau punya yogurt bisa tambahin yogurt 2 atau 3 sendok makan. Tapi saya lagi nggak punya yogurt. Kita akan blender. Ya, sudah selesai proses pemblenderannya. Smoothies buah naga dengan banana sudah jadi. Ya, sangat mudah kan? Ya, kita akan bagi smoothiesnya untuk Hana, untuk Bapak, sisanya untuk mamanya. Supaya lebih nikmat, kita masukkan potongan pisang di dalam smoothiesnya. Sudah selesai. Inilah smoothies buah naga dan pisang yang praktis, lezat, dan enak. Ya, teman-teman semua, ini hasilnya untuk Hana. Dia mau, nih Bapak suapin, mau. Bilang apa? Ya. Bikin dulu ini pasang nanti. Happy? Happy. Lagi. Bilang sama mama, terima kasih. Bapak yang masak. Ada satu lagi. Tidak pakai gula, tapi manis dari pisang dan buah naganya sudah manis. Iya, banana.